Хӑҫан пылчӑк ҫӑрма пӑрахатпӑр? Ҫак ыйтӑва Йӗпреҫ районӗнчи Хурамал ялӗнче пурӑнакансем пуҫлӑхсене пӗрре мар панӑ. Вӗсен ыйтӑвне илтеҫҫӗ. 2015-мӗш ҫулта ҫул сарма пуҫлаҫҫӗ. Хӑйӑр кӳрсе килеҫҫӗ, вак чул турттараҫҫӗ. Ҫакӑнпа ӗҫ вӗҫленет. Вӑхӑт иртет, ку урамра пурӑнакансем ҫулпа савӑнаймаҫҫӗ. Ял тӑрӑх пуҫлӑхӗн лавне Дмитрий Петров туртма пуҫласан ҫеҫ ҫивӗч ыйтӑва аса илеҫҫӗ. Ҫулӗсене договорсене туса аукционсем ирттерсе подрядчиксем тупӑнчӗҫ ӗнтӗ. Вӗсем ҫулсене лайӑх сарса пачӗҫ. Чисти асфальт пекех хурса пачӗҫ вӗсем. Гранитный щебень хучӗҫ, гранит щебень ҫине битумпа гранитный мраморный крошка хурса пачӗҫ. Чисти настоящий асфальт пекех пулса карӗ. Ҫумӑр ҫуни автомашинӑпа ҫӳрекенсене пачах та хӑратмасть. Малтанхилле лакса ларса нушаланмаҫҫӗ вӗсем. Ҫуран утакансен те хӑйсен такӑр сукмакӗ пур. Питӗ хитре ял пирӗн. И спасибо патшалӑха пире кунта ҫул туса панӑ, вак чул сарса панӑ. Этот халӑха питӗ лайӑх япала ку савӑнтарать. Тата дорожкӑсем туса панӑ халӑх валли. Асфальтированный пек пӑртак. Мост туса панӑ, кунта тӑпӑрмай шыв юхатчӗ. Халь шыв лайӑх ҫулӗпе, хӑй ҫулӗпе юхса каять. Ҫухрӑм ытларах ҫул сарма кӑҫал район хыснинчен 2,5 миллион ытларах тенкӗ тӑкакланӑ. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Борис Андреев.